Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sri Harti Wahyuni. Kali ini saya akan menjelaskan mengenai contoh sumbang duo baleh Gadih di Minangkabau. Sesuai dengan kata-katanya yaitu sumbang duo baleh, maka ada 12 hal yang tidak boleh atau tidak patut dilakukan oleh gadih-gadih atau gadis-gadis Minang di Minangkabau. Nah, contoh yang pertama dari sumbang dudua. Sumbang dudua contohnya adalah gadih Minang lah banyak dudua baselo. Jiko bagonceng dudua mangangkang, indak manyampiang. Sapatunya gadih Minangkabau duduanya sopan. Sopan di Minangkabau adalah basimpuah. Jiko duduk di kursi bae manyampiang, rapikan pau are-are. Contoh sumbang yang kedua adalah sumbang tagak. Sumbang tagak contohnya padusi Minangkabau lah acok tagak baduo jo laki-laki yang bukan muhrim. Itu adalah termasuk hal yang tidak patut dilakukan di Minangkabau, karena Minangkabau mempunyai filosofis adat basandi syarak basandi kitabullah. Karena itu menurut agama padusi jo laki-laki baduo-duo adalah yang tidak muhrim adalah salah atau indak mulia karena akan menimbulkan fitnah. Maka di ranah Minang pun mengatakan itu bentuk sumbang tagak. Nah, sumbang bajalan itu adalah contoh sumbang nan katigo. Contoh sumbang bajalan adalah gadih Minang banyak nan bajalan jo laki-laki bairiangan baduo sajo. Sapatnya jika bajalan nan indak sumbang tu baduo padusi surang laki-lakinya. Gadih Minang jalan bairiangan jo laki-laki, sapatnya malangkahlah di belakang, usah mampang jalan waktu bajalan sesama gadang. Sumbang nan kampe yaitu sumbang kato. Contohnya adalah padusi Minang banyak nan lancar bacarui di nan rami, bakato-kato kasa, meminta hutang di nan rami. Nan sapatunya padusi di Minangkabau menjaga ucapan, tutur bahasa lemah lembut. Karena padusi di Minangkabau tu aluih bahasa elok budi. Nah, sapatunya ketika meminta hutang jangan di tengah nan rami, karena akan membuat malu orang nan bautang. Sumbang selanjutnya adalah sumbang caliak. Nah, contoh dari sumbang caliak ko adalah gadih Minang banyak yang suka menantang mata laki-laki. Iko banyak kita temui saat kini ko, karena laki-laki yang mungkin nampak agak ganteng itu biasanya padusi di Minang acok mancaliak yang dipandang laki-laki, dipatui-patui lamu-lamu, kemudian kadangnya senyum-senyum surang. Nah, itu sabananya sumbang caliak. Karena sapatunya padusi di Minangkabau ko dalam batamu pandang jo laki-laki nan bukan muhrim turunkan pandangan. Di adat Minangkabau itu termasuk sumbang caliak, sementara di agama Islam itu adalah zina mato. Nah, sumbang selanjutnya ialah sumbang makan. Gadih Minang kini banyak nan suka makan sambil tagak, makan batambuah ndak agak. Ketika makan ada pulu nan mengangu gadang-gadang ketika menyuap makan. Dan sapatunya padusi Minangko usah makan sambil tagak, kunyah kenyoh sepanjang jalan, nyampang makan jo tangan, ganggam nasi jo ujung jari, bau ke ateh lambe-lambe, usah mengangu gadang-gadang, nyampang makan jo sendok agak-agak malah dahulu, nak jan balago sendok jo gigi, inge-inge dalam batambuah, kana-kana menyudahi. Kemudian sumbang dalam berpakaian. Nah, sumbang dalam berpakaian ko contohnya adalah gadih di Minangkabau kini banyak nan memakai baju sampik-sampik sehingga nampak lakuat tubuh. Dan sapatnya satantang mode jo potongan, sesuaikan jo rono kulit, sarasikan jo bantu tubuh, sarato muka sui yang kadituju buliah nak sajuk dipandang mato. Makasihnya batampe-tampe dalam berpakaian. Ketika di tanganan rami usah memakai baju nan sampik-sampik supaya
indak mengundang nafsu dari lawan jenis. Nah, sumbang selanjutnya adalah sumbang karajo. Sumbang karajo ko contohnya adalah banyak pulau padusi di Minang kini nan satu pai bakuli nan satu bakarajo bare-bare. Nan sapatutnya padusi di Minangkabau bakarajo nan ringan-ringan saja karena padusi di Minangkabau ko sangat dihargai, sangat dihormati, sangat dijunjung tinggi kehormatannya atau sangat dijaga sekali. Kemudian sumbang yang selanjutnya yaitu sumbang tanyo. Contohnya padusi di Minangkabau ko batanyo banyak nan indak batampe-tampe atau indak pado tampeknyo. Banyak nan batanyo indak pakai etika. Nah, batanyo indak pado tampeknyo contohnya ketika makan sadang mengunyah sadang mengenyoh batanyo ke orang gaek. Itu adalah hal yang indak buliah dilakukan di Minangkabau. Kemudian nandak etika itu contohnya ketika menanyo alamat dan gadih-gadih ko di atas motor dan motor indak dimatikan batanyo ke orang gaek. Nah, itu ndak menghargai orang gaek sehingga itu termasuk dari sumbang tanyo. Selanjutnya yaitu sumbang bagawa. Nah, contoh dari sumbang bagawa ko adalah padusi di Minangkabau banyak nan bagawa jo laki-laki, kadang surang padusinyo barampe laki-lakinyo, kadang muncung lape-lape si jo kawan bagawa lidah hindak tapaliharu. Nah, sumbang yang selanjutnya yaitu sumbang jawe. Contohnya adalah padusi di Minangkabau ko apabila diingatkan oleh induaknyo atau ninik mamaknyo menjawe jo mamburan sang saja. Indak jo sopan santun menjawe tanyo. Sapatutnyo jawe jo suaro lunak adu sopan santunyo jan asa batanyo bajawe. Yang terakhir yaitu sumbang kurenah. Sumbang kurenah ko contohnya adalah ketika sedang berkumpul aja kawan-kawan kadang adu nan babisiak-bisiak baduo-duo bajalan di tanganan rami manutui hiduang jiko bagarah menyinggung hati kawan tajatuh di galaan. Nah, sapatutnya ketika barami-rami bakawan-kawan usah babisiak-bisiak baduo karena adu nan lain nan kata singgung nan kamaraso adu pulo nanti di tanganan rami manutui hiduang bajalan. Usahlah mode itu karena tersinggung orang rami. Ketika kawan jatuh bagalaan usah mode itu karena ketika kawan jatuh adu eloknya kita tolong karena apunan kita pabue suatu saat babalia kak kita balia. Itulah yang bisa ambo jelaskan untuk materi contoh sumbang dua baleh di Minangkabau. Saya akhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.